Sa ilalim, Papa. Sa ilalim. Feeling niya mauuntog siya. Feeling niya mauuntog siya. Nakayuko. Hindi naman siya ano. Nagkaroon kasi siya ng trauma dun sa kabila. Sa kabilang playground. Go there! Takot siya doon. Tingnan mo, nagdadahan-dahan. Sobra siyang maingat eh. Ayaw niya nang mauuntog. Oh, go there! Go, go! Follow, Papa! I-follow, Papa! Bilisan mo, Papa. Hindi. Jump. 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 Wow. Wow. Oh, careful. Careful. Careful to go down. Oh, careful to go down. Oh, go down. Down. Pababa siya. Whoop! Be careful! Slowly! Wow! Good job! One more? Up, up! Wow! Up the hill! Up the hill! You will go down? Where you will go down? Hindi man pantay dito. Oh, go down here. Slowly. Slowly. Sa direction mo talaga siya pumupunta. Ano ba? Okay. Oh, be careful. Oh, step down. Step down. Careful. Okay. Good job. What is that? Run, run, run. Run na, run na. Run. Run, dali. Run. Papa! Papa, nandun na siya sa ano? Oo. Tingnan mo, feeling naman niya mauuntog siya. Oo. Madahan-dahan, kala niya mauuntog siya. Peekaboo! Oy!
Doon kasi sa kabilang playground, mababa, nauntog siya doon, tapos nag-trauma siya. Ayan, dito akala niya, mauuntog pa rin siya, yan taas-taas. Honey? Hindi mo nakakatakot dyan, may ano siya eh. Yung pag-slide nga lang. Kailangan siyang, ano. Will slide? Go down. Oh, may nakalagay. Hindi siya pwede gamitin. See you, come here na. Out of order, Papa. Out of order. You go down, Jayo. Natatakot siya. Oh, slowly. 1, 2. Slowly. Slowly. 3. Bakit ganyan? 2, 3. Oo, masubsob pa, pasubsob siya. Takot siya, ay. Oo, careful. Oh, careful. Oh, wow! No, not go up. Don't go up. Run. Mag-run ka na lang, run. Run na lang here. Oh, yun na. Go. Oh, pili. Ang layo naman, anak. Nakakatawa talaga si Jay yung pagpupunta sa ilalim eh. Grabe siguro yung trauma niya doon sa kabila. Come, Jayo. Here. Nagdadaan. Be careful. Diba? Dinosaur. Napapagod yung tatay, yung anak hindi mapapagod. Oh. Sabi niya, bilisan mo daw. Doon daw kayo sa ilalim. Iikot daw. Oh. Oh. Gio! Gusto niya maikutan. Itsura niya, oh. Dahan-dahan. Oh, dahan-dahan. Dahan-dahan. It's okay. Pero, ako lang mo naman mauuntog. Yay! Ang kulit. Da! Baliktad naman yung inyong pwesto. Oh. Bababa na. Tatakbo na naman yan. Ano? You're tired na? Kaka. Gusto niya ikutan talaga eh. Ah!